Chief Minister hapa Ngamdabagi Makha Tana President rule chanakiba tarabadi maduda thorakpa afafatagi Daita pumba MLA Minister Singna Pugadabani Landloidriba fauba Birenna Chief Minister gi fam thadokpa yaningde haina Nongpok Sanjenbam apunba Maira Paibi na ngasi wakat khongchat chatkre Nongpok Sanjenbam apunba Maira Paibi na sinduna Sanjenbam khunauda laiba ima poloi laima sanglenda wakat mifama machatharaba matungda athubada Chief Minister Khallu Manipur thokliba lan loisillu khulngak pafaba yaroi President rule chatnaba yaningde haiba kholaw lauduna Nongpok Sanjenbam gi akoibada khongchat amasu chatki wakat khongjang aduda saruk yakibi khongjang loinupi amana hai Chief Minister Khanba Ngamdaba amadi MLA Minister Singh mot manadabadagi President rule asi matam sangna adumak thamkiba taragadi mairikpidagi maijaubi oirakani maduda thorakpa afafatagi Daita adu MLA Minister Singh na Pugadabani handak Manipur President rule thamkiba asi lengak paiminariba singi marakta miyamgi khalakhtaba amadi fam munarakpadagi fibam asi takhibani masi miyamgi apambagi mayoktani athubada President rule thamliba asi Makha Tana thamdanaba lengak hingat handuna Chief Minister Khanbiyu lengak pairiba singi marakta yanadaba leiramba kaya adu tokthoklaga miyamgi yaifanaba hotnabiyu haiki Makha Tana mahakna hai President rule thamlakpa asi namaram oiraga khulngakpa sing aruba fibam amada leire khulngakpa sing thorakiba asi lengak pairiba singna makhoigi tawfam thokpa mathau chapchana tawhodabadagi maramdam kannanaba khulngakpa thorakibani adubu President rule Thamlabadi haiduna khulngakliba sing asi Faba punbagi thabak chatharakpa yaroi President rule lakpa asina maram oiraga amam athengda miyamna chathok chasin tawbadasu nungnangba kaya pokle army singna center gi yaka yenglaga kari tawrakani haibagi nungaitaba kaya leire tangdu laitaba lengak ama laknaba hotnabiyu haiki wakat khongchat aduda Manipur gi saktam kaiba yaroi Manipur gi lan loisillu Manipur da ingtappa puraktriba fauba MLA Minister Singh mapalda chatpa yaroi animated suspension thamba yaningde Manipur gi yalhaumi sing kallu haina thaba placard sing su sizinaki Hoi Manipur sida huji lan kana soknairingai kangmoga kana tainaba lan kana tawnaringai matamdena CM sama khangkhangodana kham thadoki babu khoi yaningde hedana khamama anoba Mr. Ma tu tam khanbiu le ngam pule hindu haina khumjabdana madugi president do moina matam sangna permanent oina thapira pataragadi khoi Manipur sida moina phamuneringai da MLA singna hairiba matam aduda khoi Manipur sida misimina achauba irang crisis solko matamda hogi kaino lenga mapu sing MLA singna madugi daita pugudaba khoi da mokhoi masen lenga mapu khanba ngamutaba se minister khanba ngamutaba phamunarapa sina maram oiraga si thubada Manipur da tiya khandiga khoi yam nungaite leba irang ichaisu mamang amangda punna pa lemi ichaisu mayam butu tangdule tane le hinba phangandre amarom dal ichaisu mayam thogleba punna pa singji kari marmi thoglene habasu khoi sarkar paliba MLA mate mandon singina mokhoi mathau tongdi khangdabadagi khoi ichaisu na punna pa tongthorkibani aduna khoi sigi punna pa singju hujik pya leragadi mokhoi na tongning ba mokhoi gi akayenga mokhoi apam pangthorkoda khoi ichaisu bu phaba punba misimina adegi lekaida ahingda nundangda ngang jathok kasinda nungaitaba subu mayam ma lerakdo khoi tasengna yaganinde aduna thu matamda khoi lemang puthambiu minister thubda khanbiu khoi gi lan manungda minister sinba yaroi hujik athubda khoi lengang bu sibiduna tangdu leitaba ingna chikna leba urama ohinbiu haidana chasingbu sigi ngapi sinbinaba mapu oiba mapi mapa ama lehindu haidana khoi akagi makeda amadi center gi makeda khanganjai khoina ama mathengda angang nubi thabak sang thokpa adegi imungda kaigumba makoina chingnaba ama lebde thampul lakpada ichai sujin khangodana phagi pungiba yawudra haibodi to khoi pajai ta sengna nungai tabale jai aduga akhoi di yamna ing chingna lebidal namdamne amoromdani aduga di pya la abanina khoi ta sengna khoi nundang tumba yadre ahin leptaba yadre loina ma khoi khudong pi me ami thengna na bedongta army sina tawningba mongda makhoi center singi yakayanga makhoi na tawningba tawkoda khoina mado khoina kano hairuba yarodamina khoi mado ngapa sima machangbo mado khoi tawde ngapa singje khoina huji makhoi bu phaba punba yaroi haibagi khoina ahin ningthon khangdana makhoi bu senaraga lei makhoi gi maran piba yade makhoi na ngasi thoglai lebaki dongtani makhoi sarkarna mogi tokung tokung mathau khangaktabadagi kunna khoi chasing tholaga khoi gi ngamkhai je ngakibani maram madan khoina chasing gi thogotham thoi ngapi bakse khoi senari gi ngasi mara pabiu mena tangkan sida khoi ngaka ji sina kunna